Madam elektrisienn, mo fer sa metie la depi 14 an. Mo fier de seki mo fer. Mo fer bann koneksion, mo pas kab, mo met bann lalimier, mo fer tou seki enn zom elektrisien kapav fer. E mo fier de sa. Mo pa per pou fer travay la. Mo duties, sa depan santie ki mo fer. La, aktielman, mo enn santie a Solitude, kot nou pe fer fotovoltaik. Me la, nou pe fer bann testing, commissioning, kab, mo teste kab, parski nou bizin kone si kab la bon avan nou larg kouran lor la. Enn kab bizin, nou bizin kone si li bon, sa. Lezot santie ki mo'nn travay, mo met lalimier, mo'nn pas kab. E test kouma dabitid. Dan enn lakaz, li diferan dan enn santie, me labaz res lamem. Kot wiring, koneksion. Mo'nn interese par sa travay la, apre mo letid segonder, mo'nn al IVTB an 2005, mo'nn koumans travay ziska prezan. E mo fier de sa. Kan mo dir dimoun mo elektrisienn, boukou zot kontan, zot satisfe, dir mwa, zot pa kontan, enn fam pe fer elektrik, me zot kontan, zot felisit mwa. Li ase rar, me aster pe koumans gagne. Boukou fam pe interese ar sa travay la. Me pou bann madam ki pe get mwa, mo konsey zot, zot kapav fer elektrik, pena nanye pou per ladan, li kapav enn metie om, me si ou met ou leker dan travay la, zot pou kapav. Sa fer 5 an depi mo dan system building. E anplis, mo fier, parski mo ena enn patronn. Savedir, pou mwa, li pa'nn difisil pou integre lekip. Mo kapav travay ar zom toulezour, wi, me mo fini adapte mwa avek. Bann-la, zot ankouraz mwa fer travay la. Mo'nn gagn ti sok elektrik an 2005, ki pa'nn tro bien grav, me sa'nn motiv mwa inpe plis, parski mo kone travay la, li riskan, me mo'nn persevere. Mo fami bien fier de mwa, parski zot trouve mo persevere dan travay la. Zot kontan. Bann plezir di metie, se sirtou fer enn santie, nou terminn nou santie bien, kot pa'nn gagn okenn problem, tou inn terminn dan ler, ou resi fer ou travay bien prop, e kan ou get ou travay nikel, enn plezir pou gete. Lakaz, evidaman, si enn ti soket, enn ti bizin sanze, evidaman, momem ki pou sanze, mo pa get enn lot dimoun ki pou fer sa pou mwa. Savedir momem mo konpran li. Mwa, mo pastan, se foutbol, balon ron. Mo lekip prefere se Arsenal. Bann konsey ki mo kapav dir dimoun kot zot pou evit gagn kouran, pou fer enn instalasion elektrik kot zot, pa get ninport kisannla, get enn profesionel ki konpran lemetie. Bon, dabor, zot bizin enn bonn priz de ter, epi zot bizin instal, zot bizin enn RCD kot zot. Se sa pou evit zot gagn bann risk elektrokision, tousa. Pou fer sa travay la, latet bizin solid, bizin ena boukou konsantrasion. E vwala, travay la fer, e mo fier de sa.